soy yo, Blippi. Y hoy estamos aquí en el río Támesis en Londres, Inglaterra. Y estoy muy emocionado porque estamos en un barco de fiesta donde podemos bailar y hacer fiestas de té. ¡Sí! Esto va a ser muy divertido. Mejor vamos adentro porque hace un poco de frío. ¡Wow! Esto va a ser muy divertido. Vamos a ir por el río Támesis. Sí, es un río realmente largo. De hecho, es el río más largo de Inglaterra. Tiene 344 kilómetros de largo. ¡Wow! Sí, y tal vez veamos lugares increíbles por toda la ciudad. Puede que pasemos por debajo de algunos puentes. Así que estén atentos. ¡Wow! Hay muchos edificios interesantes para ver desde el Támesis. ¡Sí! ¡Miren este edificio! ¡Wow! Se llama Walkie Talkie. ¡Sí! ¡Hola! ¡Hola, Blippi! ¡Hola, Blippi! ¡Sí! ¿Saben por qué se llama Walkie Talkie? ¡Miren! ¡Wow! Tiene la forma de un walkie-talkie. ¡Qué genial! ¡Wow! Y miren este edificio. ¡Sí! ¡Wow! ¡Es muy alto! Sí, está hecho de vidrio y metal y es muy triangular. ¡Wow! Y miren por aquí. ¿Ven eso? Sí, ese puente de ahí es el puente de Londres. ¡Wow! ¿Han oído hablar del puente de Londres antes? Apuesto a que han escuchado la canción El puente de Londres va a caer. A mí también me gusta esa canción. Hay puentes impresionantes y, hablando de puentes, creo que veo que se acerca un puente. ¡Wow! Este puente es muy, muy grande y se llama Puente de la Torre. ¡Sí! Ya casi estamos ahí. ¡Wow! ¡Miren! Es el HMS Belfast. ¡Wow! Y ese barco es un poco más grande que en el que estamos ahora. ¡Es realmente grande! ¡Wow! Y tiene tantos colores. Sí, parecen como diferentes tonos de azul. Azul claro, azul oscuro, gris. ¡Wow! ¡Y llegamos a otro puente! ¡Sí! Se llama Puente de la Torre y es muy grande y muy genial. ¡Mírenlo! El Puente de la Torre tiene grandes torres, pero también es un puente para que los autos puedan pasar y los barcos puedan pasar por debajo. ¡Es muy alto! Sí, y está muy hermosamente construido. Parece antiguo con piedras y banderas. ¡Wow! ¡Mírenlo! ¡Wow! ¡Wow! ¿Y ven eso? ¡Sí! El puente justo ahí en el centro se abre. ¡Sí! Hay dos partes del puente. Es un puente basculante. Y eso significa que el puente puede abrirse y hacer realmente mucho espacio para que, si llegan barcos grandes, puedan navegar por el centro. ¡Sí! Es un puente basculante. Porque se abre. ¡Wow! Fue muy divertido salir desde el muelle e ir por el río Támesis. Pero creo que se está poniendo un poco más frío. ¡Sí! Hace bastante frío afuera, así que entremos y veamos qué hay dentro del barco. ¡Wow! ¡Estamos dentro del barco! ¡Sí! Y parece que todavía tengo mis piernas de mar. ¡Wow! Hay muchos baches. ¡Sí! ¡Ey! Y miren dónde estamos. Parece como si estuviéramos en una pista de baile. ¡Sí! Hay un piso de madera para poder bailar. Y hay altavoces y estas parecen luces realmente geniales para tener una fiesta de baile. ¡Wow! Pero esperemos hasta que oscurezca para que todas las luces se vean mucho mejor. Me pregunto qué hay detrás de estas dos puertas. ¡Vamos! ¡Hola! ¡Hola! ¿Puedo subir ahí? ¡Claro que puedes! ¡Wow!
Parece que es donde está el capitán. ¡Wow! ¡Hola! ¡Hola! ¿Cómo te llamas? Yo soy John. John, es un placer conocerte. Un placer conocerte, Yo soy Blippi. Blippi. Oh, John, ¿tú eres el capitán del barco? Lo soy, sí. ¡Wow! Tienes un barco realmente genial. ¡Wow! ¿Y qué es esto de aquí? Es un timón. ¡Wow! Se ve realmente increíble. Y antiguo. Lo es. Oh, ¿es divertido ser capitán de un barco? Sí, sí. Oh, eso es genial. ¿Te gustaría intentarlo? ¡Wow! ¿De verdad? ¡Sería grandioso! Adelante. ¡Wow! Estoy conduciendo y dirigiendo el barco. Entonces, si quiero ir a la izquierda, ¿solo giro el timón? Sí, sí. No demasiado. Solo hazlo de a poco. Ok. ¡Wow! Y ahora el barco va hacia la izquierda. Y si quiero ir a la derecha, solo Eso un es. poco, con mucho cuidado. No queremos ir muy rápido. Puedes ir un poco más hacia la derecha. ¡Wow! ¡Estoy dirigiendo el barco! ¡Wow! John, esto me encanta. Me alegra. ¡Wow! ¿Y qué hace esto de aquí arriba? Estas son las revoluciones y la velocidad de los motores. Y el combustible y ¡Wow! luces de navegación para cuando está oscuro. ¡Wow! Eso es genial. Hay luces de navegación por si está oscuro y te dicen cuánto combustible tienes. ¡Oh, wow! Probablemente sea bueno que John esté al mando del barco. Él es un muy buen capitán. Bueno, gracias por dejarme conducir el barco. Oh, por supuesto. Nos vemos pronto. Hasta pronto, Blippi. ¡Wow! ¡Eso fue asombroso! Será mejor que dejemos que John, el capitán, dirija el barco. Deberíamos ir a explorar. Bajemos las escaleras. ¡Vamos! ¡Wow! ¡Miren esto! ¡Miren! ¡Es el Charizard! ¡Wow! Es tan rápido y grande y tan antiguo. ¡Sí! Este barco fue uno de los más rápidos de su época, hace más de 150 años. ¡Sí! Era un barco que podía hacer el recorrido del té de China. ¡Sí! Tomaba el té de China y lo comerciaba. Y también hacía el recorrido de la lana australiana. ¡Wow! Fue tan rápido y es tan antiguo. ¡Hola, Charizard! ¡Wow! ¡Miren lo que es! Ese de ahí es el Millennium Dome. ¡Wow! Y miren, tiene torres amarillas que parecen como picos. Y la cúpula es de color blanco. ¡Sí! El Millennium Dome es un gran lugar para ir a ver conciertos y a comer comida rica. ¡Ey! ¿Saben qué es un milenio? Sí, un milenio son 1000 años. Así que construyeron el Millennium Dome en el año 2000 para conmemorar un nuevo milenio. ¡Wow! Y se inauguró en 1999 en la víspera de Año Nuevo. ¡Wow! Mírenlo, es genial. Parece que fue muy difícil construir este edificio. Hola, soy Blippi. ¿Cómo te llamas? Hola, soy Josh. Oh, es un placer conocerte, Josh. ¿Qué es esto? Este es tu té de la tarde. ¿Té de la tarde? ¡Asombroso! Gracias, Josh. Adiós. Adiós. ¡Wow! ¡Miren esto! Té de la tarde. Eso suena muy delicioso. ¡Wow! Hay muchas cosas geniales aquí. ¡Wow! ¡Miren hacia aquí! ¡Miren! Hay panecillos y sándwiches y dulces. 3 cosas elementales del té de la tarde. Y miren, aquí arriba tenemos unos macarones muy coloridos. Y la parte más importante de una fiesta de té es el té. Tenemos una taza de té, una cucharita y un platito. Y una tetera con té. Ok, es hora de servir el té. Aquí vamos. ¡Wow! Se ve muy sabroso. Sí,
¿Alguna vez han tomado té? ¡Wow! ¡Oh! Voy a esperar para tomar un sorbo porque está muy caliente por el agua hervida. Creo que voy a empezar con algunas delicias. ¡Oh! ¿Qué deberíamos probar primero? Creo que empecemos... tal vez... ¡Oh! Creo que voy a empezar desde abajo. ¡Sí! Miren, tomaremos un panecillo y voy a separarlo así. ¡Sí! Y voy a untarle un poco de crema espesa y un poco de mermelada. ¡Mmm! ¡Sabroso! Ok, es hora de probarlo. ¡Wow! ¡Wow! Este panecillo está delicioso. ¡Ja! ¡Es tan sabroso! Bueno, solo le daré un mordisco porque tenemos muchas delicias para probar. Ahora probemos un sándwich. Primero, podemos probar el sándwich de queso. El próximo será el sándwich de pepino. ¡Ñam! Finalmente, creo que este es el indicado. ¡Wow! Un sándwich de salmón. ¡Wow! ¡Miren! Tiene queso crema y salmón. ¡Wow! ¡Eso estuvo delicioso! Probamos los panecillos y probamos los sándwiches. Ahora solo quedan las cosas dulces. Voy a tomar una cuchara y... servirme un trocito. ¡Oh! ¡Hora de probar el bizcocho! ¡Wow! ¿Todos los bocadillos de la fiesta de té? Son deliciosos. Lo único que nos queda por probar es el té. Ok, aquí vamos. Muy sabroso. Muy refrescante. Muy delicioso. ¡Wow! Me encanta tener fiestas de té. Mucha comida rica para comer y el té es delicioso. Y la mejor parte de una fiesta de té es pasar tiempo con tus amigos. ¡Wow! Me divertí mucho viendo tantos lugares y bailando que ya es de noche. ¡Oh! ¡Y miren eso! El puente de la torre está justo enfrente. Es tan hermoso de noche. Está todo iluminado y se pueden ver los autos pasando por el puente y barcos como este flotando debajo del puente. ¡Sí! ¿Están listos? ¡Aquí viene! ¡Hola! ¡Es muy hermoso! ¡Wow! ¡Wow! Es muy hermoso. Está todo iluminado en azul y blanco. ¡Hey! Si es de noche, apuesto a que las luces de la pista de baile deben estar perfectas. Deberíamos entrar al barco y hacer una fiesta de baile. ¡DJ! ¡Vamos! ¡Pon algo de música! ¡Sí! ¡Las fiestas de baile son asombrosas! ¡Wow! ¡Eso fue grandioso! Me divertí mucho aprendiendo todo sobre barcos. ¡Woo! ¡Sí! Nos divertimos mucho juntos hoy. Nos subimos a un barco y vimos muchos lugares increíbles en Londres y tuve la oportunidad de hacer una fiesta de té.
con ustedes. Fue muy delicioso e increíble. Bueno, este es el final de este video, pero si quieren ver más de mis videos, lo único que tienen que hacer es buscar mi nombre. ¡Ey! ¿Deletrearían mi nombre conmigo? ¿Ok? Blippi. Blippi. ¡Buen trabajo! ¡Nos vemos pronto! ¡Adiós! ¡Woo! ¡Woo! ¡Ey! ¡Soy yo, Blippi! ¿Y miren dónde estamos? Sí, en el Museo Infantil de Idaho, en Meridian, Idaho. ¡Wow! Me encantan los museos infantiles. Sí, porque se puede jugar y aprender. Y hasta podemos usar la imaginación. ¡Wow! Me encanta usar la imaginación. Sí, como cuando cierran los ojos e imaginan que están en algún lugar o imaginan que son un dinosaurio. ¡Wow! Y en verdad se sienten como un dinosaurio. ¡Wow! ¿Listos para usar la imaginación? ¡Sí! ¡Vamos! ¡Wow! Bienvenidos al Blippi Programa de Imaginación. ¡Sí! ¿Qué escenario genial es este? Me encantan los escenarios. Sí, porque podemos actuar como algo, podemos imaginarnos estar en algún lugar. Así. ¡Wow! ¡Mírenme! ¡Mírenme! Estoy en un castillo con mis unicornios imaginarios. ¡Woohoo! Solo cabalgando por las nubes. ¡Wow! ¡O esto! ¡Wow! ¡Qué hermoso día tenemos aquí! ¡Wow! Me encanta el sol. Es tan brillante. ¡Wow! ¿Oyen las olas? ¡Wow! ¡Qué hermosa playa tenemos aquí! ¡Wow! Y miren esto de por aquí. ¡Wow! ¡Wow! ¡Miren esto! ¡Miren estos atuendos! Este es de un obrero de la construcción. ¡Wow! Me encanta actuar como un obrero de la construcción. Sí, construir edificios. ¡Wow! ¡Sí! ¡Miren ese gran rascacielos! ¡Wow! ¡Genial! ¡Uy! ¡Miren esto! ¿Qué más tenemos aquí? ¡Wow! ¡Sí! ¡Un muy bonito traje de sirena! ¡Wow! Podemos actuar como sirenas e imaginarnos bajo el océano, solo nadando y viendo a nuestros amigos peces. ¡Oh! ¡Hey! ¡Wow! ¡Miren esa gran ballena! ¡Wow! Las sirenas son geniales. ¡Wow! ¡Miren aquí! ¡Oh! ¡Hey! ¡Es un traje de vaquera! ¡Hija! ¡Hija! Ok, lo guardaré. ¡Hey! ¡Volvamos al escenario! ¡Wow! ¿Acaso no fue un gran programa de imaginación? Muchas gracias por venir al Blippi Programa de Imaginación. Pero el programa aún no termina. ¡Wow! Miren esto. Voy a necesitar su ayuda, ¿ok? Necesito que cierren los ojos o déjenlos abiertos, pero imagínense a ustedes mismos. Están en medio de una jungla. Oyen la lluvia. ¡Wow! ¡Oh, hay una rana a punta de flecha! ¡Wow! ¡Miren a ese animal! ¡Hay un tucán! Definitivamente llueve mucho aquí. ¡Wow! ¡Un arroyo lleno de pirañas! ¡Wow! Muchas gracias por venir al Blippi Programa de Imaginación. Nos vemos luego. ¡Adiós! ¡Vamos! ¡Veamos! ¡Oh! ¡Ahoy, amigos! ¡Hey! Estaba buscando un tesoro escondido. ¡Sí! ¡Miren! Tenemos un mapa del tesoro. Ok, bueno, parece que tenemos que empezar en el mar abierto en un barco y luego dar vueltas y vueltas y... ¡Sí! Finalmente podríamos encontrar un tesoro enterrado. ¡Rar, amigos! ¿Y conozcan a Squawk? Sí, este es Squawk. ¿Sí? Tienes razón. Ok, pongámoslo en el bolsillo. ¡Oh, no! ¡Miren! ¡Oh! Un pulpo está intentando llegar al tesoro antes que nosotros. Ok, pulpo, vuelve al océano. Es nuestro tesoro. Ok, nos vemos luego. Ok,
Muy bien, Squawk. ¿Crees que vamos a encontrar el tesoro? Sí, tienes razón. Arr, ¿ustedes ven un tesoro? ¡Hey, amigos! ¡Wow! ¡Wow! Me encanta imaginar que estamos en el mar abierto. ¡Muy grandes olas! ¡Wow! ¡Oh! ¡Oh, sí! ¡Definitivamente es una ballena! ¡Wow! ¡Oh, y por allá! ¡Oh! ¡Unos delfines! ¿Los ves, Squawk? Ok, no veo un tesoro. ¡Voy a bajar! Arr, ok, manejaré el barco y encontraré el tesoro. ¡Wow! ¡Qué nave tan grande para manejar! ¡Wow! Y miren, encontramos el tesoro. ¡Miren todas las monedas de oro! ¡Wow! ¡Lo logramos! Usamos la imaginación y encontramos el tesoro. ¡Bien hecho! ¡Hola! ¡Hey! ¡Wow! ¡Miren esto! Es como un escenario en miniatura. ¡Sí! ¿Un teatro? Un momento, ya sé lo que es. ¡Sí! Es un escenario de títeres. ¡Wow! ¡Miren todos estos títeres! ¡Wow! ¡Miren este! ¡Wow! ¡Una cebra! Sé que es una cebra porque tiene blanco y negro. Y luego hay una Z que representa en inglés la palabra cebra. ¡Wow! La pondré de nuevo ahí. ¡Oh! ¡Hey! ¡Miren este! ¡Wow! ¡Hey! Ya sé lo que es. Sí, ella es doctora, porque tiene una D mayúscula y otra minúscula. D de doctora. ¡Oh! Ok. Bien, voy a elegir una pareja y nos vemos en el escenario. Ok. Déjenme traer a mis amigos títeres y luego les daré un gran espectáculo de títeres. ¿Están listos? ¡Hola! ¡Soy Lionel el León! ¡Oh! Esto necesita correrse un poco. Sí, no está lo suficientemente abierto. Ok. ¡Oh! ¡Ya está! ¡Muy bien! ¡Soy Lionel el León! ¡Wow! ¿Ven mi gran melena? ¡Ey! ¿Por qué gritas tan fuerte? Intento dormir en el fondo del mar. Sí, soy Oscar el Pulpo. ¡Oh! ¡Mucho gusto, Oscar el Pulpo! Mucho gusto. ¿Cómo te llamas? Soy Lionel el León. ¡Ah! ¿No fue asombroso? Ok, chicos, creo que debería irme ahora. Tengo más cosas que explorar. Nos vemos luego. ¡Oh! ¡Hey! Bienvenidos a Idaho Pizza Company, donde vendemos pizzas geniales. ¡Sí! ¿Vieron el menú? ¿Sí? ¿Vendemos pizza? También tenemos pizza. Y deberían probar nuestra pizza. ¿Hacemos una pizza juntos? ¡Sí! Ok. Lo primero que deben hacer antes de trabajar con comida, sí, es lavarse las manos. Sí, deben asegurarse de tener las manos limpias. ¿Ok? ¿Estamos listos? Ok. Ya tengo el delantal puesto y las manos limpias. Estamos listos para hacer unas pizzas. Primero necesitamos una bandeja para pizza. Sí, aquí ponemos la masa. Ok. Y miren esto. Esta es una pala para pizza. Sí, ponen la bandeja sobre la pala para meterla en el horno. Ok. Miren esto. ¡Wow! ¡Sí! ¡Es una masa para pizza! ¡Wow! Se ve deliciosa, ¿eh? Ok, la haremos lanzándola a mano. ¡Woohoo! ¡Sí! Al lanzarla y girarla, se vuelve más ancha y delgada. Ok. ¡Wow! ¡Eso es! ¡Buen lanzamiento! ¡Eso es! Ok. Está bien fina. Muy bien. La pondremos en la bandeja. Ok. Muy bien, veamos. Necesitamos salsa de tomate. Eso es. ¡Yum! ¡Me encanta la salsa! ¡Sí! Aquí vamos, salsa de tomate. Sí, no es salsa de verdad, pero usamos la imaginación. ¡Sí! Para imaginar que es pizza. Digo, salsa. ¡Y miren esto! Un rico champiñón. Podemos agregarle champiñones. ¡Wow! ¡Sí! ¿Lo ven? Sí, salsa de tomate, champiñones.
¡Y miren! ¡Sí! ¡Cebollas! ¡Wow! Le pondremos cebollas. ¡Wow! Será una pizza muy, muy deliciosa. ¿Cómo se ve hasta ahora? Muy sabrosa. Ok. Aceitunas negras. ¡Ñam! Ok. Pondremos algunas aquí. Muy bien. ¿Tantos ingredientes? ¿Qué tal? Un rico brócoli. ¡Sí! Pongamos un poco de brócoli. Esto se ve muy bien. Creo que... ¿Cómo se ve esta pizza? Bastante bien, ¿eh? Ok. Algo más. ¡Un tomate! Le pondremos tomates. Ok, muchos ingredientes. Muy bien. ¿Cómo se ve? ¿Esto se ve rico o se ve delicioso? Ok, vamos a ponerla en el horno. Ok. Aquí vamos. Pongo esto aquí. Eso es. Ok. Ahora encendamos el horno. Aquí vamos, ¿sí? ¡Ahí va! A cocinar la pizza. Ok, parece que está lista. Ok, déjenme usar este guante. Y la pondré en la pala. ¡Wow! ¡Ñam! Ok, ¿comemos la pizza? ¡Sí! La dejaré en la pala. Porque, sí, todavía está caliente. Ok, pongámosle queso parmesano. ¡Uy! Algo de pimienta. ¡Wow! ¡Esto será delicioso! Ok, ¿qué tal esta porción? Está muy rica. ¿Quieren probar? ¡Aquí tienen! ¿Les gustó la pizza? Sí, pueden imaginarse comiendo esta pizza. ¡Wow! Eso es. Aquí tienen otro bocado para ustedes. ¡Ñam! Ok, ¿qué tal esta porción? Ok, volveré más tarde por ti, pizza. Sigamos explorando. ¡Wow! ¡Wow! ¿No es genial? Sí, estoy usando esta escobita para ver si encuentro fósiles. ¡Wow! ¡Miren! ¡Encontramos uno! ¡Wow! Parece un fósil de dinosaurio. ¡Wow! ¿No sería genial estar vivo durante la época de los dinosaurios? ¡Wow! Había muchos dinosaurios geniales en esa época. ¡Rar! ¡Rar! De hecho, estoy imaginándomelo. Sí, y yo soy un T-Rex, grande, feroz y fuerte. ¡Rar! ¡Sí! ¡Eso fue asombroso! ¡Wow! ¡Miren esto! ¡Wow! ¿Y ven estos? ¡Wow! Estos son dinosaurios Parasaurolophus. ¡Wow! ¡Miren! ¿Ven eso? ¡Sí! Es parte de sus senos nasales. Sí, algo de aire fluye hacia aquí y hace una suerte de ruido muy profundo. ¡Oh, genial! ¡Wow! ¡Y miren! ¿Ya saben qué clase de dinosaurio es este? ¡Sí! Sí, este es un T-Rex. ¡Wow! Los T-Rex son grandes y feroces. ¡Wow! ¡Genial! ¡Oh! ¡Miren por aquí! ¡Wow! ¡Miren! Este dinosaurio parece muy fuerte. Tiene una piel muy dura. Es como un tanque. ¡Wow! Este es un anquilosaurio. ¡Wow! Y miren su cola. Parece un martillo muy fuerte. ¡Bum, bum, bum, bum! ¡Wow! Y este es herbívoro. Sí, eso significa que solo come plantas. ¡Wow! Lindo dinosaurio, ¿eh? ¡Oh! ¡Miren por aquí! ¡Wow! Sí, ¿saben qué clase de dinosaurio es este? Sí, este es un estegosaurio. ¡Wow! Sí, sé que es un estegosaurio por las placas que tiene en la espalda. Sí. Todo estegosaurio tiene al menos 17 placas. Sí, puede tener 17, 18, 19, quizás hasta 20. ¡Wow! ¡Genial! Ok, estegosaurio, aquí vamos. Vuelve ahí. ¡Wow! ¡Miren estos dinosaurios! ¡Wow! ¡Hey! Estos dinosaurios se ven geniales. Miren sus manos. ¡Oh! ¡Y miren este de aquí! ¡Wow! ¡Miren lo alto que es este!
¡Es muy alto! ¡Oh! ¡Hola, dinosaurio! ¡Wow! ¿No fue un video divertido? ¡Sí! Aprendimos sobre nuestra imaginación. ¡Wow! Nuestra imaginación es muy poderosa. Sí, cuando quieran, pueden cerrar los ojos e imaginarse estando en cualquier lugar y haciendo lo que ustedes quieran. Sí, prueben esto. ¡Ah! Estamos en el espacio exterior. ¡Wow! Solo estamos flotando. ¡Wow! Ahora estamos bajo el agua en el océano. ¡Oh! Ahí hay un delfín. ¡Wow! ¡Miren esa ballena! ¡Wow! ¡Genial! Bueno, este es el final de este video. Y fue muy divertido aprender sobre la imaginación con ustedes. Bueno, si quieren ver más de mis videos, lo único que tienen que hacer es buscar mi nombre. ¿Deletrearían mi nombre conmigo? B-L-I-P-P-I. Blippi. Buen trabajo, ¿ok? Nos vemos pronto. ¡Adiós!